Mbukeli, kungatshilo gwijo uboyazi ukuba thina sityile emfeneni, sityhudisa kumxinwa, sicondobe kumtyilibilizi, kuba kaloku sinibambele siniphathele amanqaku anishiyayo. Jonga kaloku, mabathi oomakhelwane besithi bayaqala uyiva, ube wena selusazi, ngoba kaloku wena uqala usuku nathi apha ekhaya jikelele. Mhlawumbi ke sowusitsha ziintambo, ngoko ke masijonge ngqo apho kufele khona ithola. Ndimlo ke uKholosa Lubisi uMadlongothi, ndihamba nayo inzwakazi yapha kwaMageba, uMamtshali. UMamtshali impela yimi lo, kodwa ke owakwaMwali. Mbukeli, njengamanje sidikadika ihora lesibili lohlelo lwakho i-Ekhaya Jikelele, asigaye lomphako. Angithi manje phela sesiku-SABC Plus, noma nje ngabe ubambe ulayini esitolo lapha ngakini, vele uvule i-app yakho, uzosithola nakanjani. Akuthi noma usemcimbini, mbukeli, uma usukhathele nje ukuhlaba ingoma, uthi kumele eceleni, uvule i-app yakho, ubukele ziyiphalaphala zey'ntokazi ezithi sisakazela wena. Futhi nje siyakwethembisa ukuthi angeke sikuhlamuke, singabandawonye phela thina nawe. Njengamanje ngemukela, njengoba singena ke ehoreni lethu lesibili, ake sibheke indaba ey'hamba phambili. Inkantolo yasePolokwane eLimpopo iwahoxisile wonke amacala abekwe abalisa abahlanu abasolwa ngokubulala abaholi ababili be-ANC kumasipala waseMogalakwena eMokopane. Iqela loMzantsi Afrika lamadoda leqakamba lizawudibana ne-Australia kumdlalo walo wesibini wendebe yehlabathi yeqakamba ye-ICC eNdiya namhlanje. Sawubona mbukelo omuhle, noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho. Lalela, Ekhaya Jikelele, ikhaya lemfudumalo, siyakwamukela ngeyifudumele izandla. Biza i-ex yakho, induna, umthakathi wangakini, ikhansela nenkosi, ungababiza besondele bengaphuthelwa. Umsombuluko kuya kulesihlanu, ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze, ezemidlalo, ezokungcebeleka nesimo sezulu. Asambeki. Masihambe ngenene si Ekhaya Jikelele. Masihlabela mgama ke, mbukeli. Inkundla ephakamileyo yasePolokwane eLimpopo irhoxise amatyala wonke wabo bahlanu batyholwa ngokubulala ngongenalusini iinkokheli ezimbini zeqela le-ANC kamasipala waseMogalakwena eMokopane. Ijaji uGeorge Phathudi uthe unobangela wokurhoxisa la matyala kungenxa yokuba umbuso ubungekalulungeli ukuchophela eli tyala. Abashushisi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa bathi bami ngomumo njengoba bezothula iy'tatimende ezahlukahlukene zabanye abasolwa kuleli cala. Ukukhonjwa kwendawo yesigameko sobugebengu kwenzeka ngenkathi abasolwa bethathwa beyiswe endaweni yesigameko ukuze bacacise ngokwenzeka. Kanti-ke mayelana nommangalelwa wesithathu kanye nowesihlanu, umbuso uthi uney'tatimende ezesexwayiso. Kusenjalo-ke abameli bayiphosela inselele eyey'tatimende zokuvuma, eyey'tatimende zokudalula okwenzeka endaweni yesigameko kanye ney'tatimende ezesexwayiso. State is now at a point where we want to present the various statements made by the accused persons. The state is in possession of a confession as well as the pointings out made by accused number one. The state is also in possession of two confessions made by accused number two. The state also intends to lead evidence on the warning statements of all the accused. As far as the confessions are concerned, I've been informed by Mr. Ramosepele that the admissibility thereof is being challenged on various grounds, which they will in due course advance. And that applies to the pointings out as well. As far as the warning statements are concerned, the position is not yet clear. I'm yet to be informed by my learned friends what their position is regarding the warning statements. But be that as it may, the state will request that one trial within a trial be held regarding the admissibility of all these documents, as the evidence is interlinked. Abarhanelwa abasithoba abajongene namatyala okuncedisa uThabo Bester abaleke entolongweni bajongene namatyala ngoku angaphaya kwama-34. Oku kuzemva kwamatyala amatsha athe ongezwa. Ukanti ngoku ugqirha Nandipha Magudumana utshotshe entla njengomrhanelwa wokuqala. Ummeli kaNatasha Jansen ogcine ekhululwe enkantolo yemantshi eBloemfontein uthi bafuna ukumangalela umbuso. UJansen, uThabang Mier kanye noMoiketsi Ramolula bakhululiwe namhlanje kulandela ukuthi umbuso uhoxise amacala akade bethweswe wona. Laba bobathathu ababeyizisebenzi ze-G4S bathi umbuso udlale ngesikhathi sabo. We will be taking instructions from Natasha, Miss Natasha, and possibly we will, or we might just consider the civil action in this matter. Udokotela uMagudumana akavelanga enkantolo kanye nabanye abasolwa. Ummeli wakhe uthubekile izolo ukuthi akaphilile kodwa waphoqwa ukuba aye enkantolo yaseBloemfontein. Kubikwe nokuthi uMagudumana uqulekile esitokisini Escape Park Road. Not just taken to court by force. I've not yet received instructions as to, the amount of force that was exerted and the conditions that prevailed as she was moved from the correctional center to court. I'm yet to receive instructions. uBester useqinise ithimba labameli bakhe ngo-Advocate Zandile Mshololo beno-Advocate uDali Mpofu. Ihhovisi likamcwaningi mabhuku jikelele sexwayise ngokuthi kungase kube nemiphumela engemihle ngenxa yokwehluleka kwamanye amabhizinisi kahulumeni ukuhambisa imibiko yezimali ePhalamende ukuze sicubungule. Ngokomthetho umbukeli bekumelwe ngabe imibiko yezimali sisephalamende phakathi nezinyanga eziyisithupha ngemva kokuphela konyaka wezimali. Kulamabhizinisi ke kahulumeni kubalwa kuwona iSouth African Airways, iSA Express, iDenel, iAlexco kanye neEskom. Ihhovisi likamcwaningi mabhuku jikelele lithi ukwehluleka ukuhambisa lembiko kusaphambili ke noma akusiphambili ukusebenza. If for 3-4 years no financial statements have been submitted, who knows what's going on there? Anything can happen. You might get to a point where somebody says, no, this particular entity owes me billions. You're not going to say here your name because you don't know. You didn't have any record. You don't have any point of reference. It makes it difficult for everybody in the system. Inhlangano esakazela umphakathi iSABC ithi yize inzuzo yayo isithe ukusimama kule minyaka eyisikhombisa edlule, kodwa ilahlekelwe imali eningi onyakeni wemali odlule. Yize sekwenziwe imizamo yokwenza isimo sezemali sibe ngcono, lokhu akubonakali embikweni wezemali womsakazeli womphakathi. The Auditor General of South Africa yesterday reported here in this committee that the SABC has experienced a 1 billion rand loss in its finances. Ungakhokhelwa kwamalayisense ethelevishini kuyaqhubeka nokukhathaza njengoba izinga labantu ababalekela ukwakhokhela lingaphezu kwamaphesenti angama-82. SABC does not only invest in buying and acquiring and commissioning content, it also invests in terms of infrastructure in ensuring that the TV that each and every person watches has a signal, and that signal comes at a cost in itself. So the issue of the license fee, whilst it's a nominal fee, it goes over and beyond what people may think the SABC is currently able to do. Amalungu ePhalamende atshelwe ukuthi ngesikhathi kusalindwe umthethosivivinyo mayelana nokuxhasa iSABC kudingeka amasu okuguqula isimo sezemali somsakazeli womphakathi. Siyaqhubeka nokushuba isimo eGaza emva kokuthi ke namhlanje kuusuku lwesithupha kuqubuke impi phakathi kwezwe lakwa-Israel kanye nePalestina. Inhlangano zomphakathi kuleli zibamba imbhikisho emadolobheni amakhulu wokuzwelana phela nezakhamuzi zasePalestina. Kube ulunye futhi usuku olugcwele ukwesaba njengoba iqhubeka impi phakathi kwezwe laka-Israel kanye nePalestina. Bekuzwakala iziqhumaneke njengoba udlame lushuba kakhulu kunakuqala, abantu bebaleka emakhaya abo beyofuna izindawo zokukhosela. Actually, we feel here that Israel is gradually trying to bomb telecommunications companies and disrupt telecommunication services in Gaza, so that a genocide and bombing and wiping out of entire neighborhoods. Kusenjalo kubanjwe imibhikisho eyahlukene yokuzwelana nezakhamuzi zasePalestina emadolobheni amakhulu akuleli, okubalwa kuwo iKapa, yiGoli kanye naseThekwini. Lezi zakhamuzi zinxusa uhulumeni wakuleli ukuthi angenelele. It is an apartheid regime. The apartheid regime of Israel has made its intention clear, where there is a blockade of Gaza, there's a blockade of the West Bank, and they're bombing the people, and hundreds have died, close to 1,000, including hundreds of children. We need to use the multilateral organizations, we need to use the UN, we need to have the Special Committee Against Apartheid in the way it existed during our struggle against apartheid in this country. We need a protection force. The South African government must stop those South African citizens from joining the Israeli occupation forces. Le mibhikisho kuhlelwe ukuthi ibanjwe njalo ngolwesithathu kuze kube luyaphela udlame phakathi kwalamazwe womabili. Mbukeli, sigoqa lapho-ke iy'ndaba ey'hamba phambili kuleli hora, kanti njengamanje sothi nje-ke qu ngasey'tolo. Uma ngabe sibuya sisasekhona ezemidlalo, zikhona-ke ney'vakashi ezisivakashele. Ngizwa nje sekunuka kamnandi. Ewe kaloku apha ekhaya jikelele sinesiqendu sethu ethi Zibondiwe. Apho kaloku simema abapheki. Ukupheka okanye ukutya kudlala indima ebalulekileyo ezimpilweni zethu. Awukwazi uyiqala imini yakho ngaphandle kokuba mhlawumbe ube nesidlo sakuseseni, i-breakfast. Kukhona i-breakfast eyondlayo ezesiswini, kube khona i-breakfast yendlebe lethi nasinayo apha ekhaya jikelele. So ke sinodwende oluzobonisa ukutya, kwaye nawe mbukeli ndiyathemba into yokubana nje akho load shedding apho khona, kuba siyathanda into yokubana nawe xa sinomdwendwe lwethu oluphekayo nawe uhlanganise ii-recipes zakho ukwazi upheka. Yes now. Kodwa kwamanje mbukela sithi qu ey'tolo, siyabuya ke emva komzuzwana. Ungalingi uphuthele, hlala kanjalo, ungalingi ucofozele yonke inobho. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, njengoba-ke bengiwethembisile ngaphambi kokuthi siye ey'tolo, ake singene-ke manje ey'ndabeni zezemidlalo. Ama-Proteas azobhekana ne-Australia emlenzeni wesibili womqhudelwano wendebe yomhlaba kwelaseNdiya kusasa. INingizimu Afrika izoba nokuzithemba emdlalweni wayo wesibili wendebe yomhlaba emuva kokuqala kahle lo mqhudelwano. INingizimu Afrika ingena kulo mdlalo kubhekwe yona ukuthi inqobe emuva kokubhetha kahle emdlalweni wayo wokuqala. It's certainly not about me, but about, you know, as you mentioned there, the grit and determination that the guys showed. You know, something that we often reflect upon is, you know, what are the conditions? What are our best options according to the conditions? And I think that was pretty much a perfect day, breaking records, opportunities to score 300s, doesn't come around every day. I-Proteas iyabazi umgozi beqembu lase-Australia. They're going to come out firing. Knowing their personality, it doesn't take them away from their style of play. They're going to come harder. So what is our response to that? Our response to that is really trying to stay in our bubble of process. And I know I'm sounding like a stuck record here, but that's certainly been our language. It's not necessarily fighting fire with fire. It is what is the identity of the South African team. Elakuleli lizothembela kubadlali abafana noKagiso Rabada, uLungi Ngidi kanye noGerald Coetzee ukuthi benze umehluko kulomdlalo. Umqeqeshi weqela lamanina lamabhokobhoko uLouis Kuhn akawuvali umlomo imincili yeqela lakhe eliza kuba inxalenye yetumente yokuqala ezimbalini yebhola yombhoxo nekulindeleke iqale ngenjixukuxa yangomso. UMzantsi Afrika ke uza kwamkela amaqela amathandathu eKapa naseStellenbosch xa ke beza kudlala imidlalo kwimpelaveki ezintathu ezizayo. Amanina ke amabhokobhoko aza kusungula iphulo labo ngakwiqela laseScotland kwidolophu yaseStellenbosch ngolwesihlanu. Again, just hugely excited about the opportunity to be part of this wonderful tournament and wonderful initiative. So the girls, I think the main thing now is for the girls to freshen up and recharge the batteries. We'll take the foot off the pedal next week in terms of physical preparation. And now it's all about, you know, being mentally ready and doing our analysis work on Scotland, and then Friday, taking part in this first inaugural WXV tournament at home. Intombazane eneminyaka eyi-17 ubudala yaseMjondolo iNdokwenza eGqeberha manje ke isiphila impilo engcono kakhulu eSpain. USinazo Ntshotha umdlali webhola onekhono odlalela iqembu leCity Lads Ladies usetholeke umfundaze webhola eSpain. Ngesonto ledlule uNtshotha ulibangiseke khona le eSpain, kanti phela wabonwa ngabahloli bethalente leLa Liga okuyiliga ekhokhelwayo yaseSpain. UZolani Moya ke uyenaba. USinazo Ntshotha ngumdlali webhola ekhatywayo ofuna ukuzenzela igama kulo mdlalo, kwaye sele idlale imidlalo emibini kuBanyana Banyana. Kodwa ngelishwa zange athathe inxaxheba kwindebe yehlabathi yebhola ekhatywayo ibisingathwe lilizwe lase-Australia kunye nelizwe lase-New Zealand. Lo mdlali uthi ngoku ufuna ukuzenzela igama kwilizwe laseSpain apho aza kufumana ithuba lokufunda ngebhola ekhatywayo. I feel very proud of myself. I feel like thanking God for everything he has done for me, for the gift of football that he gave me first. Injongo zethu ke thina sileli qela leCity Lads bikukuqinisekisa ukubana siphuhlisa abantwana abazawukhula, bangakhuli nje baphelele apha eMzantsi Afrika. Nomzali wakhe umqhwabele izandla. Ndiyavuya kakhulu, but ndandilindele uba izawuenda phaa, izofikelela kule nto, because usinazoqala nje emncinci wakhaba ibhola, wakhaba wathi wazofikelela kule nto, uzisebenzele yena ngokwakhe. Iqela lakhe iCity Lads lime kwindawo ye-12 kwiPremiership log, kwaye bashekelwe yimidlalo emihlanu phambi kokuba kuqukunjelwe ileague. NguZolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Xa sijonga kumdlalo wentenetya, abaququzeleli be-Australian Open baqinisekisile ukuba intshatsheli evunye kwisihlandlo esingama-22 uRafael Nadal uza kudlala kwitimente yonyaka ozayo eMelbourne. Lo mbono sihlanjiwe ke bengekho kwimidlalo yangaphambili ekususela unyaka uqalile ngenxa ke yokonzakala kwesinqa. Xeshikweni intshatsheli yaseMelika uBen Shelton ubambise ongezantsi intshatsheli yaseTaliyana uJannik Sinner kumjikelo wesine weMasters China. You always get your hopes up because you want people like Rafa to be here, and he particularly is someone who loves Australia, loves playing, is very well liked by everyone, liked by all the staff and that too. So pretty excited to see him hitting and feeling really good about it. And obviously there's still a bit of time between now and January, but if he stays healthy, that's important. But so far the early signs have been really good. Laze lafika ke mbukeli lo xesha esilithanda kakhulu, elo lixesha lokuba sijonge ezimbizeni. Namhlanje ke siphekelwe nguchef uKhonaye. Yena ke wazalelwa phaa eTinarha eMpuma Koloni, wenze izifundo zakhe kwidyunivesithi ephakamileyo eVarsity College, emveni koko ke waqhuba izifundo zakhe zokupheka, nto leyo ke eyaxhalabisa abazali bakhe. Njengoko ke mbukeli uthe wajongana, bebejongana ke mbukeli ukuba unyana wakhe kutheni nje esekhitshini. Ukhona ke ulapha e-studio uza kusibonisa ukutya akuphekayo. Ukhonaye masikubulise sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngokuba usindwendwele, kwaye ke usindwendwele uphethe ukutya apha ezibondiwe. Nkosi ndiyabulela sisi wami ngubani belapha namhlanje. Uthi abazali bakho babeka ngawomane bathi notshe asoze kaloku thina sibe nonyana opheka ekhitshini. Njani? Bathi uyofundela nto, into oluzayifundela upheka ntoni kona sesiphe isikolo yakuso. Exactly. So kwathiwa hayi ke ndathi ngicela uye capsicum. Apho ke ngoku sendi lecturer khona. So wow. I think ngoku baye babona ba ikhona lento uyakwazi uphangela ungumpheki. So yeah. Kwahamba ngolo hlobo ke. Wow. Ungathi mhlambe cause abazali nabo babenexhala into bana ayibo ungabe kanti wenza ingeniso uyaphila ngokupheka, kwenze kanjani into bana batshintshe ingqondo zabo, ufikelele njani? Siyaqonda uba bathe xa bebona uba wow you making a living, kwangona benqwala inhloko bethi ewe siyavuma. Wenze njani into bana utshintshe ingqondo zabo? Ingathi mandithi babona ngosuke ndiyophangela eMelika. Ndathi ndiyohamba eSouth Africa ndaye eMelika bathi ya. Hayi ke, sayibona ke ngoku le nto wawuyifundela uba, oh, xa upheka kanti uyakwazi uhamba around the world, wenze le nto uthi uyayithanda. So I think kulapho babona khona uba, okay, ikhona into ozayivuza apha. And usatsho into yokubana uhamba ngamazwe ngamazwe, ukwazile into yobana usebenze nabapheki abakuludidi oluphezulu abafana noMatt Manning, noNelly Anthony. Khawusichazele nje ngolo hambo, kwakunjani? Kwakumnandi kakhulu ke apho, because ukusebenza kwam uqala noNeil Anthony noMatt Manning, ndandisesi-student ngoko. And then ke apho eCapsicum banento yokuthi xa uyi-chef uze ufike, zifike ii-chef zithi, "Okay, sifuna i-student esizawupheka nazo, esizawubabonisa uba, okay, kule nto ungena kuyo uzawungena kwinto enjani." So ndaqala apho usebenza nabo, ndandogqiba nokufunda, ndaphinda ndasebenza nabo emakhitshini abo. Sebenee-restaurant zabo ngoku ezinkulu eKapa. So yaqala ngolo hlobo into yam yokusebenza nabo. Wow, wantingela phezulu, waye kooFlorida, eMelika. Senditsho into ethi nyhani amazwe asentshona asilambela isandla salapha eAfrika. Ungathi mhlambe xa ufika phayana ungumAfrika, i-reception ibinjani kwiinto zokupheka? Kuba siyazi thina into yoba banee-cuisines zabo, nathi apha eAfrika sigxile kwezethu. Yaba njani i-reception? Uyabona, into ye-cuisine yaseAfrika yinto endizawuthi ndi-passionate ngayo kakhulu. Yinto endathi ndifike eMelika ndathi ndicela uqala i-conversation ngaloo nto, uthi naseAfrika siyapheka, siyatya. Siyatya, siyakwazi upheka, sinezinto njengalokutya ndize nako namhlanje, ibonisa indlela onopheka ngayo izinto onazo endlini, but uzibeke kwi-world stage, manditsho. So ndathi ndifike eMelika ndabe ndibaxela sinento esifana nomngqusho, into abangayaziyo. Ndiyakhumbula umphathi wam ndamenzela umphokoqo, ngelishwa ke abanamasi eMelika, so kwafuneka ndisebenzise i-butter milk. Neenkomo zikhona bethu. Zikhona, but amasi abawenzi. Abasengi nokusenga. Bayasenga ukusenga, but amasi into abangenayo, so kwafuneka ndisebenzise into ezifana ne-butter milk, into ezikufuphi kwamasi. Ndathi ndomvisa loo nto, wathi, "Nitya xa bekutheni into enje?" Ndabe sithi siyayitya nje, ungayitya iyodwa okanye itye mhlawumbi ke njengoba ndifika lapha eRhawutini, ndiyabona uba umphokoqo into etyiwa nenyama. So into ezinjalo zinto abazifunayo koomaMelika nakoomaEurope, bafuna ukwazi uba sitya njani and yohluke njani kwinto abayiqhelileyo bona. And kumnandi, and ke Kakhulu. njengokuba usuke entshona, njengoba usitsho uchaza into yobana apha eAfrika sinee-cuisines zethu, kwasentshona banazo. Nawe ndiqinisekile into yoba uthe xa ufika kwaneento ozifundayo wazifumbatha epokothini, wathi xa ufika apha ekhaya wathi, "Le ndiyayizithi thatha, ndithi fafa apha ekhaya." Ungathi mhlawumbe zintoni othe wazeba waqonda uba uzithandile kula mazwe ubuhambahamba kuwo asentshona, wazi-incorporata kumsebenzi wakho? Into ezininzi, ndizawuthi eyona nto endiyaziyo is that i-ingredients, eyona nto yokuqala mhlawumbi ezawuthi yohlukile xa sijonga iMelika okanye amanye amazwe nathi. So into endayithathayo yindlela abapheka ngayo, ndadibanisa nezinto esinazo thina ukuze ndihlanganise loo mazwi, ndithi, "Okay, eMelika bapheka ngolu hlobo, kodwa thina sinenyama enje, masihlangane epleyitini senze into enje." Chef, uhambile iinyawo zinodaka. Sentsho ebuncinci bakho ndingatsho into yobana ungumakhwekhwetha, because for you uba ngaba mhlambe u-reache i-stage sokuba ube ngu-judge, a whole judge, hayi umklokhile live. So Ndiyazama. Khawusele thuphe kwii-competitions oye wazibandakanya kuzo uyi-judge, and ndiyarhalela ukwazi into yobana mhlambe kwezi competitions ezihlukileyo yintoni incakasana othi jonga xa uyi-judge uyayijonga, yintoni oyijajayo ekutyeni? Uyabona, into yojaji i-competition yinto yoyenza ukuthi endiyithanda kakhulu, ngoba ungabanika abantu babe by-10 ingredients ezifanayo, uthi yenza ikeyiki enje, izawuphuma zonke zohlukile. So into endiyijongayo kwamaxesha aninzi xa ndikwi-competition, ndifuna ujonga uba ubunguwe ndiyabubona epleyitini na, ngoba ilula into yoba uthathe neyiphi na iresiphi uyenze, but ubunguwe ndifuna ubobona epleyitini. So yiyona nto endiyijongayo xa ndijaje, okay, ndiyakubona uba ngumntu onjani, ingaba apha epleyitini ndiyakubona na. Khawuzijaje le ke ngoku le oze nayo, khawuzijaje, because ngaqhuma kubasiwe, ndiyaliva ivumba, ndiyalirhogela. Intle into ozele nayo, khawusele thuphe. Heyi ntase, kune yilandoni, inoba yilandoni? Yilandoni. Inoba inobula phakathi. Ayinayo ke, into elula gqithi qha, njengoba bendisitsho, ukuthatha uhamba elizweni, uthathe indlela abapheka ngayo abantu, uyidibanise neento esinazo thina apha eMzantsi Afrika. So umzekelo, apha phambi kwethu sinento esithiwa yi-croquet. I-croquet usually yinto abayenza ngerayisi, bayipheke nento. Mna ndenze ngomngqusho omhlophe. Hayibo, so yilaa mngqusho? Yilaa mngqusho omhlophe, ewe, yenziwa umngqusho omhlophe kunye nee-mushrooms. Ndiyazithanda ke ii-mushrooms. Zohlukile, zininzi, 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 and zinee-flavour zazo. And then inyama lena. Yabona ke inyama into ngizawuthi into endithanda uyipheka. Le nyama ngendlela ndinithanda ngayo ndiyipheke for 16 hours. Suphosisa. 16 hours slow cooking for 16 hours iqale izolo ndayipheka kusasa ndazoyigqiba kubi benje kunye ne sawuthi ke sawuthi into ni-chili mayo, i-mayonnaise ene-chilies endiyenze ngokwam nayo ya. Masitsho that's So xa uthi inyama uyipheke for 16 hours because siqhele laa mqhotho uba fra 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 done. Lena ingathi igreyithiwe. Bekutheni mntase ubuyizilele? Uyabona inyama inyama iyadependa uba ufumene mhlawumbi nomlenze unentamo nantoni kuloo nyama ngoba each yeepieces zenyama ziphekwa ngokuhlukeneyo. Njengoba nje busithi into ekhawuleza sazi uba isteak sazi sibe kanje sihambe. Lena izawuthatha ixesha ngoba isuka ezimbanjeni. Short rib isuka embanjeni. So inyama ekufuba embanjeni ifuna uthatha ixesha kuze ithambe because uzayiva xa soyiva ndifuna uyive uyibona uba xa uyifaka emlonyeni ivele izimele ingabikho emlonyeni. Suphosisa iyaziginya ngokunokwayo. Lekumkani. Tyhini Sabawel. Xa bekufuna mntase ke ngokuba kufumana phi befuna le nyama ye-16 hours nje nezinto ezimnandi ozanayo usuka phaa eMelika. Ilula ku-Instagram yeyona ndawo ndifumaneka kuyo @chef_ukhonayo. Simple, uyandithumelela i-DM undixelele loo nto noba unepati ungandibizi for umngcwabo. Awuyi emngcwabeni? Andingeni leyo. Oh, yini bethuna. Because emngcwabeni uzawulindela iplate ngathi nifuna i-7 20 colors emngcwabeni. Umna ndizakunika iplate enkulu ukutya kube ncinci but iflavor ibe khona. Iflavor ibe khona. Yeah, sathi fine dining xa siyibiza. Chef ukhona yeye masibambe ngazibini. Enkosi ngokuba usindwendwele si ekhaya jikelele sikunqonelele okuhle kumsebenzi wakho ntinga ntakandini uhambe lonke lamazwe usenza lo msebenzi umhlubenzayo. Enkosi ndiyabulela. Right mbukeliwe ekhaya jikelele lo ke besincokola naye nguye uchef ukhonaye nobethetha nathi ke malunga nohambo lwakhe lokupheka kwaye ke ude wasiphekela. Bukeli mna ndisazawutya ke le nyama ye-16 hours ungaqusha uqushalaze ubukele ekhaya jikelele siyabuya. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. UMac Manaka ke yimbongi ezalelwe eSoweto odume kakhulu ngemibongo yakhe ethi If Only, In Time and Flowers of a Broken Smile. Uninzi ke lwemibongo yakhe iye yaguqulelwa kwikulwimi lwesitalayine kunye nesiJamani. UManaka ke sele ewele imida esenza ke imibongo yakhe kwiminyhadala eyahlukeneyo kumazwe afana noSpain or Cuba or Jamaica kunye naseLesotho. Ukanti ke sinaye namhlanje kwizindlu zethu zosasazo. Mac, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Sanibona. Ninjani? Siyaphila, ninjani mase? Siyaphila. Ngaphambi kokuba nje sihlabele mgama sive banzi ngomsebenzi wakho wokubonga, ungakhe usichazele ngawe ngubani uMac? Ha. Yazi I think anselula ukuthi ke nna maakumele ka ke fa phukutse mphahlelele kgotlo la shepelang bosigo motshegare ke tšhabalo e ke namana ka mokone wa ntšhidikgolo maelo go phala mokone wa ela tlhantlhagane wa topana huma le ka dinala. How we frostana, you know, when you understand it, maybe frostana le ndaba. That's who Mac really is, kahle kahle, you know. Yeah, ke yona taba, to be honest, khantle, because it's Thakazuleni sethu, that's where we find most of who we are, more than anything else, you know. So ukuthi ngisho ukuthi ngumuntu onjani usona, so it's a bit of an impossible mission because it's a process le ndaba lokuthi umuntu unjani, because you try to be better than what you were from before, you know. But esithakazuleni ila ivari khona. Wow, that is profound. And then ndiyayithanda le nto ichaphazelayo into yokubana meaning that oyena Mac kulo owayikhona ngaphambili, and xa uthakazela kakade ubiza abo babehambile iziduko zakowenu, and you are reliving those experiences, you are reliving their memories njengokuba uyimbongi. Powerful. And I mean, ngaphambi kokuba sihlabele mgama uthetha ngokunto yobana uyazithakazela, how important is identity to you as imbongi? Well, I think as umuntu nje kahle kahle, you know, identity ya gago is very important in a sense ya gore wa melozazi ukuthi uvelaphi, right? And wazi Ukuthi uvelaphi, sometimes it can be a bit tricky ngale yokuthi uthola ukuthi abanye abantu abazi ithakazelo zabo, kodwa emoyeni ziyakhulunywa le ndaba ezikanje, and that's why we have isangoma, we have inyanga, into ezinjalo that can help you trace your lineage to a large extent. I mean, these are not from an African perspective, if anything. Re bua ka bo doctor, ke lo bona, and these are people ba dealang le ba tsebang menyetlo e itseng, amasiko a ithe ukuthi what you have to do to actually retrace yourself. So now, as a human being, it is imperative to understand gore you come from a people, you don't come alone. Lento yokuthi yimi ngedwa ngazenzela mina, ayikho le ndaba, because singabantu abaphuma ebantwini. I am because we are umuntu ngumuntu ngabantu, in essence. Uyaqonda la way? And then in that regard, your identity becomes embedded within a people, but you as an individual, we welcome this. There's a difference between individualism and individuality. Individualism ucanga ukuthi uwe uzenzele kuphela, ngathi awuna abazali bakho, umama nobaba ngapha nangapha, umoya nemoya ngapha nangapha. And individuality says express who you are, and we welcome you in your differences. In our differences, that's where we are stronger. Our identity, in essence, ke unity, especially the family unity more than anything else. Yeah. Amazing. Kuyaphawuleka into yobana imibongo yakho iye yabe kanti iyaguqulelwa kwiilwimi zaphesheya, iguqulelwe kwisi-Italian and also naseJamani. Ungathi mhlambe kwenzeke uba kufikelele njani, unobangela woko ibintoni? My sister, those ones are not, they don't make me feel proud per se, because ngasiguqulela futhi ngilimi zasekhaya, if anything, right? Especially Flowers of a Broken Smile. Basiguqulele ngesiXhosa leka Sesotho sa Leboa, and we just launched that right now, actually, in the beginning of the year, ka di 27 April. In that, I think it is imperative ukuthi we teach ngamalimi wethu. Wayibona nto njalo. In our languages you find a lot of our mannerisms and cultural mannerisms, ukuthi kwamele sibehave kanjani, sithithane kanjani njengabantu, and you find a lot of our cultural nuances khantle ko malemeng a rona, wa bona. So and wa utlwa nna ke Mosotho, so jaanong I go back and forth mara, because I'm aware gore ke dula ko South Africa, right? And as a black person who lives in South Africa, ukhula ukhuluma ama language athize, not just one. We're not monolingual as white people would have us think. No, we are not. We're actually multi, diverse, and in our diversity, that's where our strength really lies. So kwamele sazi ukuthi sikhulumisana kanjani. Now, le imbongi lezi ngaziguqula in our languages so that we can actually have these conversations ka maleme a rona khantle ke bona, and have people who are well versed to talk, to teach, and to deliberate these poems ka maleme a bona, and to actually have people that think independently, that think for themselves, because that's what poetry does ultimately. It's stretch language, and ukubonisa into eziningi ngaphakathi kwe language yakho, ulimi lakho, ukubonisa ugogo nomkhulu ngaphakathi kwelimi lakho. So it's the most beautiful thing for me, to be honest with you. Now le ukuthi yaguqula ngesiGermany nase-Italy ne, man, ke maleme ama, yeah, look, I'm grateful, and and I respect that. But like I was saying earlier on, because motho ntsa ya gola, right? Ngoba ngiyakhula, I want to be better than I was before, and the better me wants to do what is more significant like higher, and that has a lot to do ngamalimi wethu, if anything. And ndiyayithanda le nto ichaphazelayo ngolwimi, into yobana it's not just a spoken language, but iyafundisa indlela yokuphila, intlonipho, nako konke osele kubalulekile. Uye wabalela into yobana uzawuba part of an event, i-Dancing Out of Cancer, eza kuba phaa eSoweto Theatre. Leyo ke, it's that's a celebration and a commemoration as well, for the cancer caretakers. Most nomuntu waba ne cancer. My mother, was diagnosed with cancer, and to be in that experience, shifta perspective aging, to actually have to see this person, oh mama phela, oh mama phela, to me, uNkulunkulu, yeah, ke Modimo, is God, if anything, sihlangana because ngomama. So in that essence, in that instance, one had to see this person who's been a hero, kumina, asokola and whatnot, and this can really, it's a process to get outside, to get out of ukudila nale ndaba ukuthi ubona umama kanje nakanje, but you have to be strong yourself. So dancing out of cancer, in essence, is more celebrating the ones that have managed to have the cancer in recession, right? And to also remember the ones that take care of the people who are or going through experiencing cancer, because chemotherapy, my sister, but it's another thing, man, because you see this and you see lo muntu asokola nokuhamba, and it is not nice, in all honesty. And when kwamele ube strong for lo muntu omunye, for this person rather, more than anything else. And so dancing out of cancer is exactly that, in celebration, in remembrance, in commemoration, in honor, actually, of those caregivers more than anything else, and the people who survived le cancer, because the cancer corner everywhere, man, if anything, to be honest with you, in every pockets of our lives, we are dealing with the cancer. That's a great initiative, especially kule nyanga apho siqwalasela esi sifo somhlaza. Yes. I know that you have prepared a performance for us apho uzawuthi usibongele. Now is the time. Ngiyathanda into yobana nansi camera yakho uphefumlise abantu bethu. It's funny. Okay, aribone. Ungashoni langa. Amehlo ami akhathele. Ngiqinise langa. Sekungathi inhlupheko ukudla kwasekhaya. Langa inhliziyo yami langa lami ungashoni. Sekungathi impilo ekhaya ayinazwelo. O river incite the sand, where have the waters from the mountain gone? Where, oh where are the love letters from the sky? My feet yearn to drink the wine of days I have never lived. I want to cancer with my mother. I want to carry and hold her ash. Asibambe lapho. So come on the 29th of October and actually hear the rest of that poem live and direct. Khantle khantle. Wow, that was quite emotional and profound. Siyabulela kakhulu ngokuba usindwendwele si ekhaya jikelele. We're really full honored. And all the best nge-29 October. Qinisekile ababukeli bezethu bazawuthi chuncembe bayokubukela. Enkosi kakhulu. Enkosi, my sister. Lo ke mbukeli nguye uMac Manaka, sidlala indlebe naye ngomsebenzi wakhe njengembongi. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni usabukele ekhaya jikelele.